Saetan Çarşemê. ولا مدستان O Tayyip Erdoğan'a. Abi çatı diyor ha baba. Ama çatı diyor ha kafir değil mi peşa. Ya kafir şey nayloni bir hene eylemi. Gideyim de pis var. Ayta. مگو می Ya karıcı şirici bu aslında. Me ceme tara wana hayıcı. مگو دزان چی هوی مگو بگه جربک ها دوستی من کاری و مگو لو امریکا فکر کرده Ana Andreş kijane wana im wana bu. Ez wana çini. O ca derse direnecek abi onun için. Hocam isim soy isim. Hamdin Çelik. Bildim bileli bu 50 yıldır yaşım var. Devamlı bu bahçeyi içindeyim. Yani devamlı zeytinle uğraşıyoruz. Bu sene verimi pek yok ama e, benimki iyi. Çok şükür iyi. Kalitesi, verimi. Kal- verimi, kalitesi şahane yani. Ödül almış bir zeytin. Bu hasat 9. aydan sonra e, topluyoruz bu. ze- Ondan sonra kırıyoruz. Bidonlara falan e, şey yapıyoruz. O- Onu da götürüp satmaya götürüyoruz. Ondan sonra e, zahmeti çok. Yani istediğin kadar zahmeti çok. Mesela bir Toplaması her şey yani zahmet. Şu an 4 dönüm bura, burada 4 dönüm de aşağı tarafta var. İşte olduğu sürece bir ay falan sürüyor. Olmadıktan sonra 10 10-15 gün bitiyor yani. İşte 3 günde bir sulaması değişiyor. Ondan sonra 3 su değiştikten sonra bazen 4'e çıkıyor. De, e, suyu değiştikten sonra tuzluyoruz. O tuzlamadan sonra e, işte hazır sofraya hazır geliyor. Güneşte bırakmaması lazım. Tuzu atıyoruz. O tuz tuzlaması biraz fazla olursa o bozulmuyor o e, zeytin. Muhafaza ediyoruz. Güneşte falan bırakmayacaksın. İşte sulaması e, de, suyu değiştikten sonra fazla suyu değiştirmeyeceksin. Bir gün bir gün diyor ya ama öyle değil. 3-4 günde bir değişmesi lazım o su. Kiloyla satıyoruz, ölçekle satıyoruz. daha mı pahalı oluyor? Kırdıktan sonra o daha pahalı oluyor. Yağ elde ediyoruz. Onu da getirip kendimiz yiyoruz, satıyoruz tenekeyle. Yani şahane bir şey zeytin. O yağı satıyoruz, biz kendimiz yiyoruz. Sağlık, yağdan başka hiçbir şey kullanmıyoruz zeytinyağından sonra. Hiçbir şey kullanmıyoruz. Yalnızca zeytinyağı. Geçen sene zeytinim hiç yoktu. Ama bu sene çok çok şükür iyi yani. Ya, yaz, yağışlar az. Ben Ali İnce Derikliyim. Ya çocukluğumuzdan beri doğar doğmaz yani bu işlerin içindeyiz. Zeytin hasadı bu şekilde. Bu hava bu sene havalar biraz daha sıcak olduğu için biraz daha erken başlıyor. Sonunda 11. 11. ayın başında başlıyor. Ama bu sene sıcak olduğu için daha erken başladı. Yani budur zeytin hasadı biraz daha erken başladık bu sene. Biraz. Biraz seyrek olduğu için bir de havaların fazla sıcak olmasından dolayı bu sene biraz zeytin hasadı daha erken başladı. Ya bu sene e, istediğimiz verimi alamadık. Biraz e, hani kuraklıktan dolayı biraz verim azdı. Tabii ki yerden yere değişiyor. Bazı ağaçlarda verim var, bazı ağaçlarda verim yok. 400-500 kilo elde eder ya etmezler yani o. İki dönüm, üç dönüm başına dediğim gibi yani yani 1,5 ton elde eden vatandaşlarımız bu sene o aynı bahçeden en fazla 300-400 o da kotada ancak yani toplarlar yani. Ya zahmeti çoktur. Şu an bizim bu yörede e, yani asıl bu yöremize has olan e, zeytin olarak 9 çeşit zeytinimiz var. Mesela bilinen hangisidir? Ya bilinen en meşhuru harhali zeytini diyoruz. Ondan sonra e, zoncuk diyoruz. E, mavi var, beloti var. Yani bizim kendi dilimizde hurseki var. Yani bu melkabasi var. Yani bu tür çeşitlerden bizde var. Yani şu an bizim e, yöreye karışan başka çeşit zeytinler de var. Bu gemlik zeytini olsun, nizip zeytini olsun. Onlardan da bazı fidanlar ekilmiş. Hani odur yani şu an onlardan dolayı biraz e, cinsi daha da artmış. Yani bizim bu bölgede. Normalde 9 cins zeytin var. Harhal zeytininde de bölüm bölüm zeytinler var. Şu an 3-4 bölüme kadar zeytin var Halhali zeytininde. Değişik değişik zeytinler var. Yani onları da katarsan zaten 14 13 14 çeşit zeytin buluyor yani. Yaş var yani kuraklık vurdu yani. Kuraklığa faydası farkı oldu yani. Şu an yağış olsa bir de e, şu anki eski tarihlere göre eski kışımız kalmamış. Eskiden burada yani şu an bu mevsimde belki hatta burada bu röportajı yapamazdık. Yani bu konuşmayı yapamazdık. Çünkü havalar soğuk olurdu. Belki kar da yerde olurdu bu mevsimde. Ama maalesef eski tarihe göre şu an kuraklık olduğu için yani hani iklim şartları bayağı bir değişti. Navê me Abdurrahman İnce. Ez bi xwe ji nava Dêrikê me. Ez navî şê zeytûna de zaten nav reza nav zeytûna Xwedê danin. Ji gedetiya xwe de em vî işî dikin. Yani zeytûnê Dêrikê çeşitê wê zaten malumê wê pir e. İnsan êk zane hinek navê wan tew gelekî yer lê Dêrikê bile navê wan nizane hin yani gelek e. Hinek dibê 9 çeşît e, hinek dibê 13 çeşît e. Zeytûnê Dêrikê heqeten jî bi rastî yani pir baş e. Li Avrupa ülkeleri bile ödül sendiye yani zeytûnê Dêrikê. Yani hinek canar ji derve zeytûna tîne nav Dêrikê li Dêrikê bile Dêrikê dixapînin. Yani em tavsiyeyê millet dervî jî wê nav Dêrikê jî dikin heya pê bawer nebin biraqe zeytûna nekirin. Dibê Dêrikê wan dixapînin. Zeytûnê Dêrikê kalîta wê heqeten jî li dünyayê navdayê û ödül stendiye. Yani kes nikare vêya înkar bike. Ji xwe re hinek henin dibê za zeytûnê filan derê em navê wan ne baş nake bajarê dinê. Dibê filan derê kalîteliyê filan derê kalîtelî wana ne were tişkî were tune. Zeytûnê Dêrikê ê em başê wan ê xirxalî ye. Li pê wê zoncik e. Çeşitî wan pir e. Yani melqebasî ye, mavî ye, belotî ye, werhasil kejik e. Jê dibê şînik henin. Yani çeşitî wan pir e. Yani kare bijmêrin tişt bîra me tabii kiş bîra me ne derkê de. Yani werhasil işê zeytûna heqeten jî pir zehmet e. Zehmeta wê me re sibê şifaqê radibe zav û zê ji me re dikevin nav bi carna îsal dünya xweş e. Yani berê pir nexweş bû. Berê serma pir bû, berf hebû. Heta me li ser berfê tê bîra me li ser berfê bi heba me bi kevçiyê xwarinê me zeytûn berev kirî tê bîra me. Li ser berfê yani berf dibariya îna zeytûn li erdê bû yani. Zehmeta wê heqeten jî zêde yê. Dar hene bilind in, dar henin zêde me re nagêjin wan darana. Îja wexta me der ser gelek însan dikevin. Heta tê bîra me gelek însan cîranê me hew me lê nerî û ecînî nav rez dihatin, nav zeytûna dihatin. Me digot çer wele digot filan kes ji darê ket. Digot nigê wî şikestiye. Yani salê belkî yê xwediyê zeytûna li nav Dêrikê ez bêjim du sê heb nigê wan dişkest, destê wan dişkest heqeten jî pir zehmet e. Ana hebkî îmkan zêde bûye ne wek berê ye. Ana îmkanê însana zêde bûye şeh hene dirêncekê dirêj şê bûne îmkanê ana ne wekê berê ye. Berê pir zêde sıkıntî bû ana jî sıkıntiya wê heye. Zehmeta zeytûna heqeten jî zêde zêde ye. Însanêk dibê zeytûn bihan e, zeytûnê özellikle xirxalî him hûrik e. Û fiyetê wê hebkî zêde ye. Însan dibê fiyetê wê zêde ye ez tu carî nabêjim zêde ye. Însanê dibê zêde ye bira ew ji xwe zewtûna çêke bivîne. Bê di nav bixebite ew fehm bike mersele çi ye. Yanî ew. Berf çawan ê? Quraqlik çawan ê? Îsal îsal quraqlik heye. Îsal şilî tune ye. Îsal şilî tune ye. Siba wenî zewtûn vêrima wan kêm e. Meselê gelek zewtûn hene ê baş jî hene. Îca gelek hene em bibêjin ji heta ji sedî da ket deha yanî. Ji sedî da ket deha yanî qusanayî ferqî çêbû kêm e îsal zewtûn ne pir e îsal zewtûnê dêrîkê zêde tune ye. Geçen fiyatı nasıl bu ya fiyatı nasıl? Fiyata salê çîn û ana ez bawer im pir zêde tê tune ye fiyet zêde tune ye zehmeta wê heqeten jî zêde ye yanî însan bira qel fiyetên nepirsin wela yanî însanê Salekê hevalekî min got got zewtûn biha ye û çû zewtûnek çêkirê. Çû zewtûn çêkirê û kel xwarê eşê ji darê ketê destê wî şikest. Îja min îsal jê re got min got sibo çi navê Receb bû. Min got Receb sibo çi te zewtûn çênekiriye? Got abe nema çêdikê. Min got ya min got te dît te digot biha ye îşte zehmet e ha yanî bê zehmet tişt nabe yanî e. Gerek ji însan wê zehmetê jî ber çavê xwe de gerek bivînin. Yanî însan wê zehmetê nebînin yanî hema winî bi serê xwe dibê wela biha ye. Îsal heqeten jî zewtûn gelekî çika wê kete, vêrima wê dakete, pir û pir dakete. Yanî ez karim bêjim 60% rehetî daketiye. Buyurun hocam. İşte dediğimiz gibi az önce de söyledik ya zeytin toplarken zeytinleri topladıktan sonra elekten geçiriyoruz. Elekten geçirdikten sonra böyle alta düşen ufakları toplayıp dama seriyoruz. Damda biraz kurutup ondan sonra soğuk sıkım olarak zeytinyağı için gönderiyoruz. Zeytinyağımız da e, Londra'da yarışmaya girdiği zaman Londra'da birinci sıra ödül aldı. Derik zeytini olarak, Harhali zeytini olarak. Şu an dediğimiz gibi bu eleğin altına düşenleri böyle kurutup ondan sonra soğuk sıkıma yağ almak için yağ gönderiyoruz. Oradan yağı elde ediyoruz. Tamam vaz navdı tun. Wa tu ana nev reva mişku de tu saat bike qat. Gel malî. Me posek pê kişand û xwe me jî pê emre.